kehva saavutus samamoodi. Kui kuues mängus on lasta 25 minuti jooksul lüüa, siis no, samamoodi, teeb elu raskeks. See on nii-öelda jätkuolukorras praegu, nagu me näemegi, et ilusti tullakse sealt vasakult poolt. Mehed on kastis olemas ja see mees hakkab lüüa küll, ja, aga see natuke jäi kõrgeks praegu. Number 54 jalanumbriga ees. Prolof jälle paremal äärel. Ei tule lööki ja nüüd tuleb jäädi! Selja taha ära täitsa. Väga hästi Saarma avanes otse. Uuesti kastis on Jepihin, tuleb sööd ka! Jalgpalluri igapäevane tegevus on ja sa paned lihtsalt söödad sõbrast mööda. Just. Aga purje saab purjetada ja lööb ka, aga Jaji Onom algohalikult alles 24-aastase mängumehega, et on ju 7 väravata siin löönud kokku 127 mängu jooksul, aga seal tehakse natukene haiget ja seal jääb Paidemees täitsa maha. Juhkam on see. Siin näeme ka, vaatavad, kas sealt seda kaardi värvi saab natukene muuta. Siit antakse Jüri selle kollan ära. Saanud võimaluse lüüa, aga suur blokk on ees ja ei lähe sealt lihtsalt läbi. Saarma, pallkasti tuleb! Ja Juhkam lükkab! Ja Juhkam lükkab ära, Kerdo Juhkam! 43. minuti. Ja näha on mehe rõõmu, mees tuleb ja lööb. Ütleme niimoodi, et see mees on täna mängu teinud, tema vastu teeniti punane kaart ja nüüd 43. mängul minutil lükkab Kerdo Juhkam mänguseisuks 1-0. Tarvo Kink on rahul. Tarvo Kink on kindlasti rahule. Kastis Paidel, kas pannakse veel viimased pallid sinna kasti, kohe peaks saama ka läbi. Jepihin, Frolov, kas laseb? Ikka laseme ja tuleb kasti Juhkami peale ja ei ole paha, aga natuke läheb mööda. Tundub, et Daniel Luts tuli siia paremale äärde. Erol Riiberg mängib siis seal keskel ja hästi keerab praegu maa ja keskele sööd ka ja nüüd kustamiskoot ja ei löö ära seda Robi Saarma. Ette viimasel hetkel. Ai, nüüd on pakutud küll. Riiberg, Saarma! Ei, sisekülg, ilusti. Nüüd tegi nii ja ilusti see Paide linna meeskond siin ja Kalevi vennad pandi korralikult tantsima. Ja nüüd kohe nigu toodi sisse Erol ja Luts hakkas asi toimima. Robi Saarma on see mees, kes siin värä lööb. Ilusti leitakse Daniel Lutsine. Saab ette võtta. Siin võetakse 1-1 ja minnakse löögile kindlasti. Ja paremaga löö. Ja milline tõrje! Forsman tassib selle välja. Toob selle praeguse hetkel välja. Paidele viies nurgalöök, selle poole ja esimene. Saarma, pallkasti juhab ja seal on Kerdo Juhkam vahel, aga tõstab ka sinna kasti taha, aga Daniel Luts saab jätkata. Nüüd on Hendrik Ojamaa kastis. Luts on esipostis. Ja läheb lööma ise. Ei, pand Ojamaa. Pusimine käib, mõõlikes pall. Daniel Luts. Ikka Laur peab tulema väga sügavale välja, jalad on ikka nii raskel juba. Ja lõpetatakse löögiga ka ja ei ole paha. Vaatame, mis seda edasi tuleb. Ja siin see on lõpuvõle kõleb. Marti Pukk mõneb selle vile endale suu ja 2-0 siis Paide võidab Tallinna Kalevit 9. vooru kohtumises Premium liigas.